'inda fitri wa farhatun 'inda liqa'i rabbih, muttafaqun 'alaihi. Artinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, bagi orang yang melaksanakan ibadah puasa, dia memiliki dua kegembiraan. Satu gembira ketika berbuka puasa, dua gembira ketika ia nantinya berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala di dalam akhirat nanti. Sekarang pada hari ini, bahkan pada detik ini, gembira tersebut tumpah lantaran tibanya hari raya Idul Fitri, hari kemenangan bagi seluruh umat Islam di seluruh dunia, karena mereka telah berhasil melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala dengan berpuasa sebulan penuh di bulan Ramadan. Dengan kegembiraan tersebut, umat Islam bangkit serentak bersama-sama memandangkan takbir, tahmid, tahlil untuk menunjukkan tanda kemahabesaran